Hello, vawleicung khuazakip ummi dawtmi miphun hawi dawt hna nan dam dih hna maw? Hika in CBA channel in nan kut kan tlaih hna. Tuzaan biaruahnak kan ngeih dingmi hi kan pa Kan pa biaruah ding kan van ngei lai i amah nih khan a tonmi thil vialte ni 40 le zan 40 rawl ulhnak in Bawipa nih kan miphun caah i rualremnak ding caah biachim a fialmi kha ai ruah ding kan si lai. Cucaah cun ho cio paoh nih amah zong caan tampi ai tit ko nain sihmanhsehlaw ti bantukin caan na van kan tenh khawh caah khan ka pa na cungah kan i lawm ti kha ka van chim ta hmasa duh. Si ahcun nangmah nai menh lo tuk cang nai menh lo tuk caah khan zaangfah tein nangmah nih si khawh tawk tein na min theihternak kha van na tuah ta law cun kan biaruahnak kan kal te hnga. Keimah ka min cu Van Lal Thang ka si. America Washington Seattle i ummi ka si. Laitlang lei hna na khua hna ka pa van chim awk ṭhan hnga maw? Laitlang ka khua lam cu vai sim a ṭha lo zeicahtiah kan umnak hi raltuknak a sanhnamnak a si. Tun taka na ka ṭih khai tuk lai. Ka sim lai lo. Si ahcun Kawlram lei in a rami na si le chim awk ṭha lo tinak si cu. Ka sim ngam deuh lai lo. Um, si ahcun na thawngpang ka theih ning ah ni 40 le zan 40 awlnak ah Pathian he na ton ah Pathian nih kan miphun atu dohthlennak kan tuahmi ah Pathian nih he biaruahnak na ngeih i Pathian nih hi kan miphun caah va chim tiah fialmi kha a ngei ti khin ka theih. Cucu a dik maw? Cucu a dik ko si ahcun zaangfah tein kan miphun nih zei bantuk dah kan herhmi le zei bantuk dah Pa Pathian nih chim dingin kan miphun caah an fial timi kha hika han na van ka chim khawh cu kan i lawm ko hnga. Aw, vai atu i ka van chim duhmi hi kan miphun caah Bawipa nih hin rian a rak fialnak hi 1990 le kum ruk ah hin voikhat a rak ka fial cang. Cucu Malaysia ka kal lai ka ti Rangoon ah cun ahcun zan ah langhnak in Bawipa nih hi ral a thawhnak ding kong hi a rak ka simh a rak ka simh cang i cucu ka rak phuan i 98 ah khin a ting taktak. Cun a voi hnihnak ah Bawipa nih a ka sonh ṭhan i thongkhat zak kum thong hnih le kum 20 le thong kum thong hnih kum khat February ta khan Bawipa nih a ka sonh sal i cun ahcun vancungmi thawn kan rak i tong i vancungmi nih bia a ka simmi cu muvan lai in a bu a hni nih a fano tlun ah a zam. Cule a fano zuan a zulh tikah a thlapar a himte a cawi bangin Bawipa nih Israel mi cu himte in a cawi sang timi cu vancungmi thawn hmaitonh bak in cun cun vei nih vancungmi nih a ka sim i a sullam ka thei kho lo i cun ahcun ka khuk kai bih le Bawipa cu ka hal i hihi ka thei kho lo tiah ka ti ka hal tikah cun tu Chin miphun vialte hi mupi nih a fate John Ezra a thlapar a cawi bantuk ramkip ah vancam leng in thlak thluahmah nan si lai, cawi nan si lai tiah a rak ka sim i cucu biakinn sungah a rak phuan cang voi khat. Cucu a vei hnihnak a si. Atu hi a vei thumnak a si. Cun a vei thumnak ah hin Bawipa nih hi bantuk hi bia hi phuan ding in a ka timh tikah hin vei langhnak in thu a ka sim a ka sim hmasa ta. Zeitik caan ah ka son sal lai ti cu ka thei kho lo nain ka lunghring ringring. Cu lio caan ah cun kum thong hnih le kum 16 ah hin Bawipa nih hi kong hi phuang ding in vai a rak ka vai a rak ka fial cang i ka phuan lai ka ti nain pastor ṭhenkhat nih khan an zum lo i phuang lo in cucu a dat ko. Asinain Bawipa nih khan eh rian a ka fial lai ti hi kai theih caah atu hi kum thong hnih le kum 20 le kum thum in thlarau hruai in ka um. Kum thong kum thong hnih le kum thum thlarau hruai ka umnak cu New Mexico in rawl ul ni thum in rawl ka ul. Cun cun thlakhat ah hin vei hnih reng rawl ka ul i vei riat rawl ka ul. Cun cucu a za ti rih lo i Bawipa nih khan vei sarih rawl ulnak ah ka pek i vei sarih in vei thum ka ul. Cun ahcun ni 20 hluan khat a rau. Cun ni riat thawng cun ni 45 sung cun ahcun vei a cimh hna i rawl ul i thla ka camnak a si. Cun a sang tu ah khan Bawipa nih rian ka fak pin khan vei fial ah a ka timh caah ramcar ah khan ka vak lengmang i. Cu sungah cun ni 40 rawl ulhnak kha Cucu Bawipa nih a ka pek ṭhan. Ni 40 kha rawl ka ul ṭhan tikah a ni sarihnak ah Bawipa nih a kan bia a ka pek sal le cucu luatnak panga ka kha a ka pek thlarau in luatnak kong. Mah cu a ka pekmi cu vei kan Khrihfabu nih khan vei khat te tal tu sim tiah an ka ti lo ruangah khan vei sim lo bak in a dat ko. Cucu a mak ngai. Cun cun ka um ṭhan i vei ah rian kha thlali hrawng Amazon ah khan rian ka ṭuan i Bawipa nih khan rianṭuan kha a ka senh sal lo i ro ulhnak khan a ka pek sal la lai tak ah khan cucu zarh sarih sung dawh ul ding kha ka si i zarh thum sung hi ni sarih ni sarih in voi tum 20 ni 21 cun zarh hnih in hin voi khat cun zarh hnih in voi khat voi hnih ni 50 sung raw kha ka ul. Cun ni 50 kha a phak hlan deuh te ah khan atu i May thla ni 19 kum 2024 May thla ni 19 zan ah Bawipa nih voi mang in langhnak in cucu a run ka simhmi a si. Cu i a ka simhmi cu atu i kan raltuknak kong hi Bawipa nih langhnak cun a ka simhmi a si. CB timi le CC timi hi vai vision in zei kan ti lai i drama bak in vai a run ka hmuhter ko cang. Cu a ka hmuhtermi cu hitihin a si. Vai CB CB nih hin Bawipa an i rinhsanh lonak le cun Bawipa an kaltaknak hi langhnak in a ka hmuhter viar dih. Cucu fiang te bak in cucaah CB hi hlawhhlang an si tiin va sim, vacung paduh an si tiin hin va sim tiah a ka ti. Cucu sim ding hi ngamh lo tuk i ka ṭih tuk i vai kha Bawipa vai ka sim ngam lai lo tiah ka ti. Asinain Bawipa nih khan sim sim kha ngamh lo tuk ruangah khan hitihin a ka ti. Hi hi sim ma na duh deuh asiloah Daniel hawi le pawl pathum i meisa sung i thlak na duh deuh i thim a ka ti tikah meisa sung thlak hi ka duh deuh ma ka te ka thi lai tiah ka ti cu kai thim. Cucu Bawipa kha a lungawi lo ruangah Bawipa nih cun ahcun ka sam kai hriak lai ka ti ah ka thaphet pahnih kha a ka sa i cucu kal kho lo bang ka um i cucu vei khi khan khan Maw Bawipa, khati si cun Bawipa nih a ka sonh ti kha kai theih ruangah ka sualnak ka ngaithiam ka zaangfah tiah ka ti. Cu bak ah cun ka sualnak cu a ka ngaihthiam i a ka zaangfah i ka tha cu a run i peh ko, a run i peh i cucu kal a ka ti, ka kal duh tawk in ka kal i zeiti hmanh a fak lo. Cun cun inncung a hung kai tiah a ka ti, inncung ka kai i kan Jesuh kan kan tikholhnak khaan te ah khan ka, ka va dir sal i ka sim lai ka timi Bawipa sin i bia kai kamhmi cu sim kha ka ngamh lo, kai let ṭhan. Kai let ṭhan tikah khan Bawipa nih khan a ron ka ti, bia kan ka piak salmi cu Daniel bantuk a sendai kawm sung thlak man na duh deuh hi sim tiah a ka ti tikah sendai kawm sung thlak ma ka te ka thi lai i ka min zong thang ko lai tiah ka ti. Khakha Bawipa nih khan a duh lo tikah cun anih kha ka dunglam ka takawng ruh bak i ka tai hi zawn i vei a ka khiak sal ko cu rup ti ban a kiak cu cu Jesuh khan te a tang te bak ah khan vei ka bok i cu ka ka sak tang kai deuh. Mah cun ah cun vei minute pathum ruang kha ka ṭap. Cu ka ṭah tuk cun ka pa ka sualnak le ka pa na vei ka ngaithiam. Cun sim na ka timi cu ka sim cang lai tiah ka ti. Cu ka ti sin bak in ka sualnak cu ka ngaihthiam i vei cu ka takawng ruh vei cu um cu tuk ai pelhmi cu ai peh bak thawng bak ka thei a dam ko. Cu tho a ka ti. Ka tho i na ihnak kha va hel vei na innsungkhar va hel ka ti va hel ka dam i a tang zong vong ṭum a ka ti cu ka ṭum. Cucu Bawipa nih cun a ka fialmi si. Mah cucu a ka fial tikah hin kanmah cha si men hmanh si loin kanmah Falam peng kan Khrihfabu kan kawhhran ah a ṭhawng cem bikmi member 1500 2000 lakar mah cun ahcun vong sim a ka ti. Ci kan pastor cu Reverend Dr. Ci Lian Kap a si. Mah cun ahcun sim ding tiah ka ti tikah vanzam bang to hau ve hau asinain ka ka bawipa nih a rak khan viar tikah cun keimah ko tu dang khan minung pathum an rak ra i ka rawl ul lio ah khual na nei an ka ti. Khual cun ka va kal i ka khual pawl thawng cu kan vai tong i ka rawl ulnak kong le bawipa nih a ka kawhnak kong vialte cu ka sim i kha khan. mipa pakhat nih ka kalnak ding ah cun tangka vanzam lehmat a ka cawk piak i Dr. Ci Lian Kap cu zaangfahnak ka nawl i na sinah hin Bawipa nih cu bantukin mang in langhnak in a ka sim i na sinah ka ra sim lai tiah ka ti. Ra sim ko a ka ti. Minute 8 maw sim na duh asiloah zan ah na hei daih te sim tiah ka ti nu bu khom ah. Nangmah nai khom ding a si ahcun zan caan ah ka rak ka rak sim lai hai daih nawn tein a ron lengmang har i appointment lak kha har tuk tiah ka ti. Cucu Reverend Dr. Ci Lian Kap hmai tiah cun hmai ton tein Bawipa nih a ka fial bantuk te sim a ka ti bantukin ve ka va sim viar dih. Cu ka simmi cu hitihin a si. Vei nih Bawipa nih CB pawl cu an ka rinhsanh lo, an ka bosan lo, an ka kaltak. Cucaah cun kei zong nih ka kaltak ve, tiah a ti. Keimah caah cun hlawhhlang an si, vacung paduh an si, tazuar an si, tin a ti, tiah a ti. Cucaah an sualnak ruangah an bah cang, an sualnak ruangah an tlu cang. Cucaah rannak in keimah sinah ra kir hna seh. Cun Bawipa nih hitihin thla cam u, tiah a ti. Kan sualnak vialte kan ngaithiam. Kan sualnak vialte zaangfahnak in kan ngaithiam hrimhrim, tiah ti hna seh. Cun hlan i biakinn a kan bantukin thangṭhatnak upatnak sunlaihnak kan in pek lai, tiah a ti tiah a sim. Cucu va sim tiah a ka fialmi cu a si tiah ka ti. Cucu Falam peng CBI, CB, CBI an timi cu kawhhran ahcun FBI FBI si cu FBI FBCI FBCI cu kawhhran member a tam cem bikmi thong kan thong kan sanga ma si thong hi lak a dang si. Cun ahcun nubu khawm caan ahcun ka va simmi a si. Cun hihi Bawipa nih cun ai tinh taktakmi cu CC kong zong ca vai khin vai mang a langhnak cun a hon ka hmuhter viar dih. I kanmah kan Chin kanmah kan Chin ca hrimhrim bak ah hin cun C CC timi Chinland Council cozah timi hi Bawipa nih a nam hnget cangmi a si ti zong ah a ka theihter. Cucu a ka theihter tikah Bawipa nih cun a duhmi cu atu CB timi le CC ti hi hmunkhat bak i fonh ding hi a duhmi si. Hmunkhat bak ah i fonh i dawtnak sungah um i ngaihthiamnak neih i cuticun hmunkhat te bak i fonh kha cun Bawipa nih kan sualnak a kan ngaihthiam lai i kan sualnak kan ngaihthiam si ahcun kan ram hi a run damter lai. Cucu Bawipa nih a ka simter ve phuan ding in a ka timh. Cun hihi kan sualnak hihi kan i fonh lo a si ahcun Bawipa nih hin thlarau mei in a ceutermi hi duh sasa te khan ka hmih lai ti si. Cucu amah i ṭhat ning cem bik ahcun Bawipa nih hin CB hi CC sin bak ah i fonh sehla mei in a hmih manh lai lo. A hmih a fonh lo a fonh an duh lo si ahcun thlarau mei in cancel cu duhsa tein a hmih a hmih a hmih lai. Voi a hmakhat te a hmih cu an thei kho lai lo. A vong rau deuh a vong rau deuh lai cun kum 70 cu a rau lai a ti. Bawipa nih a sim ning te si ahcun a rau tuk dingmi a si. Mah cucaah hi hi kong hi thil har ngaingai thil thupi taktak a si. Cucaah hi kong hi Bawipa nih sim ti a ka fialnak hi rawkul mi lawng hi an tuak tikah hin 135 a rau cang. Mah cu tluk tiang ah cu ceu ahcun Bawipa nih hi bia hi phuang tiah a ka fialmi a si. Cucaah atu i ka ram phuanmi vialte hi kan miphun caah Bawipa nih sim ding a ka fial i cucaah hi CC timi le CB timi an pahnih ten hmunkhat bak ah i fonh i dawtnak in ngaihthiamnak in pumkhat te bak kan si cun Bawipa nih a thin a dam lai, kan sualnak a kan ngaihthiam lai, kan ram hi a dam lai. Ral kan tuk cawk kan ral kan tei, Bawipa nih kan hmai a kal lai, kan ral vialte hi a kan teiter thluahmah lai ti te hi Bawipa nih a ka simtermi a si. Cun kan i fonh duh lo a si ahcun atu Karen bantuk, Kachin bantuk bak in Bawipa nih a kan kaltak lai. Atu Karen a kal a kaltak cang, Kachin a kaltak cang. Atu Chin ram kanmah Chin bak atu lio te Bawipa a um lio a si. Hi kan ral tuknak ah hin Bawipa kan hlawt pang sual cia cun Kachin le Karen bantuk Bawipa nih a kan kaltak lai. Khoi ah dah a vai thawn rih lai. Mah cu te cu vai pastor a theimi vialte khal a si ah, misei vialte khal an si ah, hi kan ralring cem bik dingmi a si. ti te kha Bawipa nih phuan a ka fial cem bikmi cu si. Siseh kan i lawm. Si ahcun atu na chim cangnak siteh Pathian, Pathian nih cuka cun va phuang ti le Cilian kap te Khrihfabu lawng cun maw na chim maw a dang te kal ding in an fial maw? A dang pastor hna teh thinlung a ṭhumh dingin a fialmi hna an sinah va chim dingin an fial a fial hna teh an fial maw ti kha ka na van chim chih ko lawm ko hnga. Aw kha kai lawm ve. Mah cu cu Cilian Kap sin Cilian Kap cu July July ni 28 zan nubu kham ah ka va chim. Cun October thla ah Senthang Baptist Church ti kana thlarau khawmpi an timi ah cun ahcun voikhat ka sim cang. Cucu voikhat ka sim. Cun atu hi Bawipa nih khan a ka zaangfah sal i khual ka tlawng cang lai lo, ka vak lo, ka vak cang lai lo tiah ka ti ko nain Bawipa nih a ka zaangfah sal i atu hi kanmah Falam peng cu zei conference hme cucu kanmah peng Falam peng conference atu te hi kan dong zarhpi ni zarhte ni cutiang ah cun conference kan nei i cun cun Bawipa nih a ka zaangfah sal atu hi zei CBN zei thlarau khawmpi si cu CBANA CBNA be conference ah cun ah cun ka rak ra. Cun hi pin ah hin Bawipa nih a ka zaangfah sal i kan dung i sim ka tlinh lomi te thlarau mi in ka hmih lai tinak kong cu atu hi Chin prayer an timi Dallas in bak sim lai Texas in cucu Dallas ah cun cucu a um ti a si i atu hi tuisun hi thlan October thlan khat ti khat man hnih thaisun thaisun khi kan va zuang lai tlawngkai ning an ni zarhte ni zarhte ni tiang cu ro thlacamnak ah cun mah hi kong hi tlawmpal te Bawipa nih thlarau mei in nan dawtnak nan neih lo pum khat i nan um lo a si ahcun nan sualnak kan ngaihthiam lai lo caah thlarau mei in ka hnih lai a tinak kong te cu cu sim dingmi kha a tang rih. Cu sim ding cun atu hi ka bok lio. Siseh kan i lawm. Si ahcun bu Khrihfabu atu Cilian kap te lawng ah le CBNA le hmunthum lawng na chim tinak si le mi hi teh video cu hlan ah a lang lo le Khrihfabu hna nih na chim lio hin live thlah dih si tikah na live thlah mi hna hi thah piak na tong sual ma? Cun phiat khi thlah duh lo in an um sual ma? Cun Si ahcun van hel ṭhan rih ka duhmi cu Pathian nih an fial ko i nangmah mipum tiang zong nai let i harsatnak zong na keng zong rawk tiang an um. Sihmanhsehlaw kai ngaichih ka sual ka ngaithiam na ti i nai thawh i kai thawh lai na ti caah an damter. Cu si caah cun ziah hmu thum lawng cu na chim ko. Indianapolis na phak vai vek ko si ahcun ziah Khrihfabu a changchang ti zong in an Khrihfabu cio ah caan hel in chim awk ṭha lo maw? Na hel ko na hna in caan dah na pek duh lo timi kha na van ka chim chih khawh cun ka lawm ko hnga ka pa. Na camera kha tlawmpal in van vei deuh law hika na haw na mit in a vei lawng a lang lengmang lai. Okay, takhan oh si ṭha kai lawm. Cucu Falam peng Dr. Ci Lian Kap te Khrihfabu an Khrihfabu mi cu FBCI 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 ah cun minute 17 song ka va sim ko nan line an thlah lo. An thlah lo an ti ko. Voihmanh ka lang kho lo. Asinain Senthang Baptist Church ah cun thlarau khawmpi an ti. Cun ah cun ka va sim ah khan cun line an thlah. Line an thlah ko. Cu lawng ah line an thlah cu lo cun line thlah mi um lo. Cun kanmah Falam Baptist Church Seattle ah cun ka sim i line thlah an duh lo. Line ka thlah piak kan ti. A si kho lai lo an ka ti an thlah lo. Atu hi line thlah cu a vei hnihnak lawng ka ton ko he. Live a thlah a ṭha lo timi cu anmah hruaitu upa nih maw an ti? Ma cu an tinak a ruang teh nangmah nih na hel hna ma? Vei cu kanmah Khrihfabu kha cu ka hal ko nain laithla cu a si kho lai lo an ka ti. Cun atu i Indianapolis i Dr. Ci Lian Kap te Khrihfabu i ka simmi ah khan cun an thlah lo hrimhrim. An thlah lo, a lang kho lo. Okay. Siseh kan i lawm. Ka pa kan i lawm. Si ahcun van hel rih ka dum cu na chimnak hmun hi a tlawm caah lai thlah lo chinchap si tikah Khrihfabu hi a changchang cio in Indianapolis hna na phak vai bik ko ahcun Khrihfabu a changchang cio in kanmah lei si zongah kanmah Thantlang Hakha lei CBC USA lei zong si zongah anmah Falam lei CBNA si zongah a changchang cio in pumhnak caan dang cio i caam lalaw in Khrihfabu ah caan lak in minute 10 15 cio takhan chim awk caan hna na hel hna lo maw? Hmunkhat lawng ah khan maw va chim an ti nak kha si timi kha van hel chih ka duh ngai. Cu bantuk cu sim cu ka duh ko nain caan hmuh ding kha a har tuk. Vei nan pipa tuk tikah khan keimah zong caan ka nei kho ve lo. Cucun kha bantuk caan kha cu hmuh ding cu a fawi ti lo. Oh. Nangmah hrimhrim nih a hel hrim na hel hna lo bia a si tinak si cu. A hal hrim khal lo, a hal hrim khal lo. Si si si. Si ahcun te pastor dang he te nun ṭhumhnak ding kong hna hi an chimhmi um maw? Kanmah lei CBC USA lei zongah. Um e, mah hi kong cu nun ṭhumh ding hi a pakhatnak cu a si. Zeitintiah nun ṭhumh ding tiah cun Vancung cu ka tonak a si i vawlei hi ka kechiahnak a si. Ka umnak dingah zei bantuk inn le hmunhma si nan ka sakpiak lai. Keimah nih van le vawlei vialte hi ka sermi a si. Cucaah thinlung a nemmi, mi tangah ai dormi, cun thu ka pekmi ṭha te a zulmi an cung lawngah ka lung ai lawm ti a si. Cucaah cun Bawipa nih hin tangdor le nun ṭhumh cem piakmi hi Bawipa nih a kan timh. Cucaah tu CC khal nih an nun ṭhum seh, CB khal nih an nun ṭhum seh, an pahnih veve bak in an nun ṭhum veve hna, an sualnak veve kan ngaihthiam hna seh law nu le pa kan i ṭhen i kan i kawh a sa le kan sualnak kan ngaihthiam i pumkhat kan si bantuk tein pumkhat si ding hi Bawipa nih a kan timh. Khi tik lawnglawng ah khan cun Bawipa nih cun kan sualnak kan ngaihthiam lai, kan ram a dam lai, cun kan raltuknak vialte zong a reh viar dih lai cun Laitlang buainak vialte zong reh viar dih ko lai. Cucu Bawipa nih a duh cem bikmi a si. Cucu cu vialte cu a thupi cem bik cu pastor nih thuneihnak an nei cem bik. Cucaah Bawipa nih a ka pekmi cu rawl thlacamnak bak in rawl ul u ti a si. Pastor nih hin a thupi cem bikmi cu ni thum sung bak hi hi cu piat ko lo bak ah an zate bak in thlacam. Cui thla an cam hmanh ah hin an cam dingmi cu Bawipa sualnak sungah cun atu cu kan bah cang kan tlu cang. Kan sualnak kan ngaihthiam hrimhrim ti bak in kan sual phuan i zaangfah nawl ti bak hi Bawipa nih a duh cem bikmi a si. Timi te hi Bawipa nih cun bia ka pek i cu zong cu ka sim lengmang ko. Cu hmanh rel bak lo in cun ni sarih hmanh hi pastor nih i be rih nai seh law ani ani sarih sung hrim hmanh hi vai thlacam ding in cucu Bawipa nih khan a duhmi a si. Ramdamnak ding ah cun hriamnam minung thazaang cahnak si loin ramdamnak ding ah cun Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak in thlacamnak le rawlulhnak hi a thupi cem bik. Nineveh khal khal ka hrawh lai tiah Bawipa nih a ti. Jonah nih cun a duh lo i a va kal ve ko, a phat tak ve ko. Sihmanhsehlaw ngapi nih a dolh, a rak kil sal, a rak kil sal tik ahcun tuihnu ni 40 sung Bawipa nih Nineveh khua ka hrawh lai a ti. An sualnak an i ngaihsih vial dih, an sualnak vialte an phuan. Cu hmanh ah ni thum le zan thum bak thla an cam. Tidai zong a ding lo, rawl zong an ei lo. An sualnak ngaihthiam kan ram ka hrawh lai timi cu rawk lo bak in an luat i an lan ko. Cun Ezra khal nih an miphun vialte thah dih ding a si ko nain ni thum le zan thum sung ti ding lo rawl ei lo in thla an cam i Bawipa nih an sualnak ngaihthiam an luat vial dih ko. Cucu kan ram nih cun a thupi cem bik mi herh cem bikmi cu a si ko. Cucaah atu ah hin hriam le nam le sum le pai cu kan i tim lengmang ko nain kan ral hi saduhthah in khan kan tei kho lo. Cucaah atu a tang lio rihmi ahcun Thantlang zong tlawmpal tang rih, cun Hakha zong tang rih, Falam zong a tang rih. Hi raltuknak cu vei a sosang tuk ding kan fale pawl zong zeitluk an thi lai ti zong hi theih khawh rih a si lo. Cucaah a caan hi kan khelh lio rih. Cucaah a caan lio te bak ah hin pastor le evangelist nih hin kan hruai cem biak si CBCUSA ṭhawng cem biak mi CBANA a ṭhawng cem bik mi pastor pohpoh nih anmah nih hmai cem biak ah rawl ul bak ni ni thum ni sarih ul dih ni cun mipi bak kan thanh kan zaten kan sualnak i sir in kan mitthli thawn kan cangnak thawn cuticun Bawipa sinah bawmhnak le zaangfahnak kha si lo. Bawipa nih kan sualnak kan ngaihthiam cun kan ram hi a dam lai. Hi ral tuknak cu Bawipa nih kan ral kan tuk piak lai. Kan ram a dam ko lai. Gideon khal nih ralkap thong 30 le thong hnih a neih. Sihmanhsehlaw raltu taktak mi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in 300 lawng an si ko. 300 sin ah cun Bawipa nih an sin ah um i a vong tei ko. Cu hmanh ah a ngamh lo i voi ah na salpa pura kha vai sawm vangkal buh kam ah ti mang bak na rak sim i kha cun ah cun hello Bawipa nih tu teinak a kan piak cang hi an ti an i tho i ral cun tuk ciammam i Midian ral cu 300 ek viar an tei viar dih ko. Cun Hezekiah siangpahrang pa kha nih anih zong amah bak nih Bawipa ai rinhchan ai bosan bak ve i thla cam ciammam i Syria siangpahrang Sennacherib nih kum khat le thla nga chung Jerusalem cu kulh hmanh sehlaw a thlacamnak thawng zanzan khat vancungmi nih ting khat le thong 85,000 thah viar dih pakhat hmanh tang lo bak cucu ral teinak a si ko. Cun Jehoshaphat khal nih amah nih rawl a ulh cui dih hnuah Judah mi vialte Jerusalem hmai ra dih u ti an rak sok rawl an ul dih thla an cam lio bak ah atu i langhnak ka sim lengmang bantukin Jahaziel an timi Levi mi pa sin Bawipa bia a ra i nan ral cu nan khuaruahhar lo an tam ruang ṭih bak hlah u Bawipa nih teinak an in pek tiah a ti. Cucu rawl thlacamnak in ral tei a si tikah ral ram ram thum nih bawmh an timhmi cu anmah anmah a dohter dohter a zate bak in Israel mi do lo anmah anmah cucu Bawipa nih ral cu a teiter vial dih ko. Cucaah thlacamnak le rawlulnak kan neih cun sualsirnak kan neih a si ahcun Min Aung Hlaing hi amah le amah zong Bawipa nih a tukter ko lai. Cun a si lo a si ahcun ralkap paohpaoh zong hi tuk duh lonak lungthin kha mipi sin a fonh lai. Mipi nih an nam paoh ah khan surrender an tuah lai, hriamnam ap viar dih lai. Min Aung Hlaing kha ralkap lo zong Bawipa nih a tuah kho. Cui thil a tuah khotu cu minung nih kan tuah kho lo. Bawipa caah cun a fawi tuk. Tu a fawi tuk ka timi cu Bawipa biakamnak cu ka ran sim thluahmah lengmang ko kha. Raltuknak kong ah cun. Koi va kem bia ka van hal ta ve tu la. Zilo Reverend Thawng Ling le Reverend Thla Awl ruah mi thlacam Bawipa nih a hmuhsakmi vei nangmah kaan a hmuhsakmi um an ti le mah kha a sihmanhsehlaw na kan fianh kho hnga maw mah kong te kha. Cucu umdan cu vei Reverend Thawng Ling kha a sinah khan thu va sim ding in khan caan kha vei Bawipa nih khan a ka pe nain caan a um kho lo. Ka va hal tikah khan caan kan ngah kho lo. Bawi in thlau si zongah ka kal kho lo. Mah cu zong cu um ve ko. Bawipa nih bia an cah anmah sinah. Oh, anmah sinah oh, anmah sinah cun a ka cahmi si. Amah an cahmi bia te zong kha A ka cahmi te zong cu vanṭhat ngelcel bak ah Bawi Reverend Thawng Ling cu appointment ka hal i voi nih anmah Khrihfabu nih an ka kalpi. Hmaitonh te bak in kan vai sawn ko. Kan vai sawn i appointment kan pek lai tiah a ka ti. A rak ka sawn ve lo, kei nih ka sawn nawn lo, tu tiang kan i sawn lo. Asinain voi nih Reverend Thawng Lian kha ka sim dingmi vialte kha ka simh viar dih. Keimah nih na sim bantuk ka ran simh viar dih lai tiah ka ti. Bawirin thlau zong i sawm seh, rawl thlacamnak hi CBCCA nih run tuah ding in tiah ka ti. Cu zong cu ka sim ka va sim tiah ti a ti ti ko kha. Si ahcun ma cucu a chimh lo sual ah ka hin zaangfah tein fiang deuh in ka han anmah hna nih an rak ngaih sual ah ka hin na van kan chim kho hnga maw? A rak ngaitu hna ka hin kan pa Van Lal Thang hi Seattle ah lei ah ummi si. Pa Pathian nih thla a camnak rawl ulhnak in CB le CC hi an i fonh khawhnak ding ah remnak CB lei ah CB kha CC lei na fonh khawh nak ding ah nun va chim hna tiah Indianapolis ah a thlahmi si. Ci-Lian Khrihfabu member thongkhat leng ti umnak ah a chim cang. Le pumpak kel zong a har pah caah khan kan miphun vialte nih tam deuh in kan van theih khawhnak ding ah khan ka hin online live thlah in biachimnak a van ngeihmi si. Pa Pathian nih langhnak a pekmi vialte kha hnu deuh zong a chim cang i atu kan van helmi cu Reverend Thawng Ling Mual Hlun kha Pa Pathian nih nawlzulh ding thil tuah ding a fialmi kha a ton khawh lo caah khan mah kha atu hi van hel dingmi ka si caah khan ka pa ka hin nangmah nih zaangfah tein amah zong nih hika hin mipi zong nih van theih ve nak ding kha zei bantuk thla a pekmi si Pa Pathian nih zei bantuk thil tuah ding thla nangmah sinah a chimh timi kha ka han na van ka chim kho cu ka na lawm hnga. Aw, keimah sin i a sim a ka simter duhmi cu amah nih thawng a thanh dingmi cu ro thlacamnak mipi ve anmah pastor paohpaoh nih hin an kan hoha lai an kan hruai lai i rawl thlacamnak cu rawl thlacamnak cu sual sirnak sual phuannak timi rawl thlacamnak sawhsawh men in a si kho lo. Kan sualnak kan phuan, kan sualnak kan sir, kan thil ṭhalo tuahmi in khan kan kir ding kha Bawipa nih cucu a kan le ṭuan ula cuticun kan hruai hna seh tiah cucu Bawipa nih a ka timhtuahnak a si. Cucu sim ding ah ka ra i na biakinn sung i ka sim khawh lo caah tiah ka ti i appointment kha ka hal i kan i tong i a cuti ban cun ka sim kho lo, phone ka rak son lai ka tiah ka son lo, kei zong nih kei son nih a tlaih ve lo tak. Van an lai van tla le zaangfah tein internet line che. Tu i Van Lal Thang bia kan ruahmi hi rawl tampi ul cang i Pathian nih bia phuan ding a ka pek i kai ka el ka el i Jesuh khan ah ka kalnak ah ka keng ruang a ka khiah te. Macun ah Pa Pathian na ka fial ning tein ka kal ṭhan ko lai. Cucaah cun ka ti le makha bak khan amah dam in pruk ti bantuk khan a ring bantuk ka van theih i a dam i atu hi kai thawh te. Ci Lian Kap Reverend Dr. Ci Lian Kap te Khrihfabu khan a chim cang. Ka thlah ka chim lio ah live ka thlah piak u ka ti hna i live an ka thlah piak tu lo, live thlah cu um ko seh ti kha an ka ti ti. A umnak Seattle Khrihfabu zong nih live thlah piak kha an duh lo. Live thlah tiangtiang cu um ko seh an ti. Cucaah cun atu hi keimah kha an van ka pehtlaih i live in kan chim ahcun a ṭha ko lai ti kha an ti caah khan ka hin live kan van thlahnak si. Amah zong line a ṭhat si ahcun an van lut ṭhan lai i fiangfai deuh in a chim lai. A chimmi chungah cun Chinland Council ahhin kan miphun kan i funtom i mi hi kan i funtom lo si ahcun kan miphun hi a kekkuai lai i kan miphun hi kan i ṭhiancheu lai. Pa Pathian nih mei a kan vanpiakmi te hi duhsah tein ka hmih lai ti kha a timi si. Cucaah cun CB nih CB nih Chin Brotherhood ai timi hna nih hlawhhlang bantukin kan miphun an zuar i Chinland Council ah na fonh ding si cang timi zong kha ka han tampi an van kan chim i ho cio paoh nih a ngaimi nih van ngai u law a hram a thok te khan an van luh khawh ti lo sul ahcun tampi amah nih chimmi um rawl ulh ah voizat thla caan a pek i rawl ulh i Pathian bia minung sinak a phuan ngam ve lo caah zeitluk harnak le temtuarnak kha a ton timi kha ka han a chimmi zong um khum chih. Cucaah cun an van luh khawh ti lo sual ah a hram a thok tein van ngai te u law keimah zong kha tuni te ah tuzan lei makha phone a ka chawnh i makha khan amah zong caan tampi nei lo inn kip ah thlacamnak a kal khate si caah khan keimah zong hi tuni te bak ah khan an van ka call i tuni bak ah khan atu bak hi caan ka pek bak ve mi hna kha si. Cucaah cun biahel ka thiam lonak caan zong um lai. Cuti deuh na van hel ding si timi lungthin zong khan nan ruahmi le um lai sihmanhsehlaw tlak thuatpi in kan van ton i bia ruahmi si caah khan amah nih chim dingmi tu kha keimah nih ka chimtermi si ti zong kha ka han a rak ngaitu vialte hna zong van theihter hna zong ka duh. A chim ding kha tampi nei lai dah ti ka ruah. Voithum voili pi Pathian bia phuang ding na el cangmi si. Sihmanhsehlaw atu ni te i a rak ngaimi hna nih CB lei si zong ah Chinland Council lei zong si ah mi tampi nih kan miphun kan lung i rual khawhnak ding ah khan Pa Pathian nih biathli phuan ding in kan miphun sinah a pekmi a van chimmi kha si ko ti kha ka han van theihter hna zong ka duh. Le luh khawh dawh dang an si ti rua lo le zeiti awk ṭha kan thah lai i a hram a thawk tein a chimmi tu kha van ngai ngaih cio khawh van i zuam te u ti kha ka hin van na cah duh hna van na cah hna ka duh. A rak ka zulhtu vialte nan cung kan i lawm i hi tuzaan nan ngeihmi hi kan miphun caah a ṭhatnak cang u seh. Pengtlang tiah ahohmanh hnorsuannak in kan chimmi zong a chimmi zong si ve lo i amah pa Pathian nih chim dingin Hello. Na lai ah cuah. Nanmah nan chuak cu. Si ahcun ve ah thaizan hna caan um ṭhan si ahcun thaizan ah khan fianril deuh in amah kha caan a ngeih lo tuk caah khan minute pahra hlei hleinga te lawng ka chim lai ti nain nazi cheu hna caan an van kan pek khawh lehlam le kan i lawm. Si ahcun kan pa kha thaizan ah ṭha tein pehtlaihnak ka van tuah ṭhan lai le amah nih caan a kan pek khawh ahcun fiangfai deuh zong in tluang deuh in a kan chim khawh nak ding khan pehtlaih khawh ka van zuam ṭhan lai ti zong kha kaan rak ngaitu hna zong van i chimh hna ka duh le thaizing zan tu ah dam tein kan i tong ṭhan te lai i thaizan tu kha hika hin nan mit tu rak vei te law rak vei te rak kawl te ti kha van i theihter hna ka duh. A kan zohtu vialte nan cu kan i lawm. Chun ṭha mang ṭha dih hna.